Sae ambulancia medicalizada para a zona e tamén o equipo de bombeiros e equipo de atestados. Eu sigo aquí esperando por ti. Eu sigo aquí esperando por ti, sen poder dormir. Son as 12:35, eu estou aquí co corazón helado,.